Hello، في l'épisode الثالث ديالنا ولا في ال part الثالثة ديالنا ديال l'analyse fondamentale. باش تعرفوا داروا ثلاثة ديال les vidéos، c'est juste انه l'analyse fondamentale de base اصلا طويله، d'accord، وراه ما غنطرقش لكلشي، d'accord، غنطرق بزاف les éléments financiers. الناس اللي باغيين يعرفوهم يتعلموا en termes financiers، كاين داكشي ديال l'ESG ما غنطرقش ليه، بزاف ديال الحوايج ما طرقش ليهم بعدا في la présentation اللي وجدت، d'accord، mais c'est une méthode. الحوايج اللي طرقت ليهم هما اللي كيبانوا لي اساسيين باش دير انت الراي ديالك على une action، واش investir فيها à long terme ولا لا، d'accord. داكشي علاش طرق juste les éléments مهمين. وفي la vidéo الثانيه، part الثانيه، كنت قلت لكم غادي نقلب لكم على l'équivalent ديال PESTEL، ديال ال SWOT اللي هي نيت PESTEL. Donc SWOT كت analyser la société en comparaison، كتقول ها les forces ديالها، ها les opportunités ديالها اللي كاينين في le marché، ها les SWOT هي كتعني strengths، les forces، weaknesses، les faiblesses، d'accord، opportunities، les opportunités اللي كاينين، d'accord، threats، les risques، d'accord. Les forces هي القوى، weaknesses هما نقاط الضعف اللي كاينه عند الشركه، les opportunités هما الفرص اللي غادي يكونوا، d'accord، threats، les risques هما المخاطر. Mais الشركة قبل ما كتدخل، مثلا دابا الشركة هذه كنديرو en interne، en externe، مثلا الشركة كتبغي مثلا نقولوا غونو بغات تدخل المغرب، غونو كدير واحد analyse PESTEL اللي هو كت analyser الدولة قبل، d'accord. PESTEL هو le mot كيعني politique، économique، social، technologique، environnement et légal. كتقول OK، au niveau politique، niveau السياسي ديال الدوله، واش كاين استقرار سياسي، الحكومه، القوانين، الفساد، et cetera. ال niveau économique، الاقتصادي، كتقول لك واش كاين تضخم بزاف، كاينه بطاله، العملة كي دايره، القدرة الشرائية ديال الناس، et cetera، d'accord. واش ت implanter، واش الناس بغيت تبيع، et cetera. خاصها تشوف ال social كي دايره، السكان ديال ديك البلاد كي دايرين، الثقافة ديالهم، التعليم. يمكنش مثلا انا غندخل لهم واحد le produit كيبيع مثلا الحشيش. هي حنا عارفين comme quoi الحشيش كيتباع مثلا، c'est juste une façon de dire، mais ما يمكنش لي نبيعو de façon légale، d'accord، كيبقى مجتمع محافظ. Mais مثلا اللي مشيت مثلا لهولندا ولا je pense bon un pays اللي كاين في l'Europe، كاينين des zones اللي كيتباعوا في ميريكان، كاينين ولايات اللي كيبيعوا فيهم الحشيش، d'accord، avec des quantités. Au niveau technologique، d'accord، واش كاين un avancement technologique في داك le pays، واش كاين l'innovation، et cetera، رقمنه، شي حوايج بحال هكا. Au niveau environnemental، واش مثلا انا عندي des sources d'énergie اللي نقدر نخدم بهم، d'accord، كي داير المناخ، الطاقة واش غالية، واش البترول وداكشي غالي تما، واش الضو غالي ولا لا، واش رخيص، d'accord. Au niveau légal، واش كتكون مثلا حماية ديال المستثمر ولا لا، d'accord. هادي كدار une analyse ديال le pays. عاد كاين واحد plusieurs analyses، كاينين les analyses CAGE ديال كتقارن ما بين الدول، d'accord. كاين مثلا country risk analysis، كاين بزاف ديال les analyses، d'accord، mais PESTEL هي اللي معروفة بزاف، وغيكون la majorité ديال الناس اللي قراو في ال bac l'économie ولا في enseignement supérieur، la fac، l'ENCG، l'ISCAE، غادي يكونوا قراو هاد PESTEL، d'accord. Du coup اليوم غادي نشوفوا ال SWOT، لان حنايا on analyse une société، حنا ماشي في داك ال société باش غن analyser واش غادي تمشي ت implémenter في شي بلد واحد اخر ولا لا، d'accord. و généralement داك le pays هذا، la société راه كتبيع des institutions financières، ما كتبيعش le client final، d'accord. Du coup داك l'analyse PESTEL، ça différencie quelques éléments، لان PESTEL كل société كيفاش كتاخدها، d'accord. تقدر مثلا au niveau الثقافي تقول لك انا ماشي شغلي، فهمتي، ولكن au niveau مثلا ديال الطاقة تقول لك لا، انا c'est important pour moi، زعما شحال داير الضو، شحال داير البترول، et cetera في داك le pays، d'accord. Donc غادي نبداو ب les forces ديال ال pays ديال نسد ليكم هادي، d'accord، باش تبان شوية مزيان. نبداو ب les forces ولا نقاط القوة اللي كاينه عند الشركة ديال HPS. هي انها c'est un leader، يعني شاد ال marché اللي معروفة في واحد les deux segments كبار، d'accord. كاين هاد Quadrant Case 2024، d'accord، هو بحال واحد ال ranking اللي كيتعطى plus ou moins quelques sociétés. المهم كاينين quelques éléments، d'accord. واحد ال ranking تعطى ال HPS، d'accord. عندها des revenus récurrents، يعني عندها موارد ماليه اللي كل مرة كيجيو، فهمتي، les mêmes وكي croissants، كيطلعوا، d'accord، و base solide. راه شنو en termes de chiffres؟ 74 ديال ال chiffre d'affaires، d'accord، plus تقريبا ديال 11,8% façon annuelle، d'accord. عندنا c'est moyenne، d'accord. ال pipeline commercial، يعني شنو جاي، هو داك ال backlog، d'accord. يعني عندهم visibilité كبيره، معروفة au niveau international. Total des contrats validés plus 360. كنشوفوا la valeur ديال ال backlog 885 مليون، d'accord. L'innovation، راه شفنا انها la société من الكبار اللي كت investir au niveau de research and development، في البحث العلمي 13.1%، d'accord، من ال chiffre d'affaires ديالها، مع Apple، مع Microsoft، d'accord. موجودة في كاع العالم، d'accord، 95 pays وخمسة ديال القارات. ال gouvernance هي ما اتفقتش ليها، ما كاينه في RFA، d'accord. كيقول لك هذا le directeur، هذا ال CEO، هذا شحال مازال في الشركه، هذا شحال هو في الشركه، et cetera. واحد la structure solide و consolidée في المغرب، و تم بقى كامل 90% non exécutif، يعني جوج des cadres et cetera، mais l'exécutif اللي هو ال management راه تقريبا واحد اللي هي 10% كاملة كاينه في المغرب، d'accord. Au niveau de faiblesse, HPS, d'accord, un petit moment, d'accord, juste خصني afficher les analyses ديالي. Au niveau des opportunités, désolé, des opportunités، كاين une digitalisation ديال paiement mondial في العالم كامل. كلشي غادي la digitalisation، d'accord. راه كنشوفوا انه في المغرب غاديين plus ou moins انهم كيقول لك غادي ال e-dirham، باغيين يديروا داك la tokenisation، d'accord. Du coup العالم كامل plus ou moins غادي لداك غادي digitalisation. Du coup كاين واحد ال potentiel كبير، وهذه c'est une opportunité. وهنايا لقيت des chiffres اللي كيقول لك كاين une croissance ديال 15% ديال انه le marché، انه كاين une augmentation فيه، فهمتي، le marché زعما mondial، d'accord. واحد le timing c'est structurel، يعني un pays ولا une banque، surtout انهم كيتعاملوا مع les banques، الا ما investi اوش، الا ما داروش le développement ديالهم، راه la concurrence غادي تاكلو. حنا on est dans un marché qui est capitaliste. زعما الا كنتي مزيان كت développa ديما غادي في le pic ديالك، راك غادي la société ديالك راه غا développe، d'accord. كاين le déploiement ديال les projets ديال ال SaaS ديال 2024، انه شفنا انه ال potentiel اللي قالوا لنا 180 مليون كل عام، timing le pic ديالو اللي غيوصل في 2027، d'accord، من 2027 وانت طالع. وهنا عطاونا واحد l'analyse ديال 3 ans، d'accord. كاين synergie ديال CR2، يعني انهم شراوها، d'accord. L'impact انه غتزاد ليهم واحد 320 مليون chiffre d'affaires في 2025. خاصنا نتاكدوا من هاد l'information ان شاء الله. نقدروا ندير واحد الفيديو صغيرة باش نعاودوا نشوفوا les éléments اللي analysينا حنايا مع les hypothèses اللي قالوا لنا et cetera، واش ils sont concrétisés ملي غنشوفوا ال RFA ديال 2025. ما يمكنش لينا نحكموا juste من les résultats trimestriels و semestriels اللي كيتحطوا دابا، لانه بزاف ديال الشركات، d'après mon expérience، حتى la fin d'année عاد كيكونوا les chiffres réels، d'accord. انه تقدر تبان لك ال résultat trimestriel، semestriel، la société elle est en baisse، ولكن حتى la dernière minute تبان لك في ال RFA elle est en augmentation، d'accord. C'est en court terme، لانه l'intégration غادي تبقى courte، c'est normal، d'accord. كاينين de nouveaux marchés. وهما حدهم قالوا لنا l'Australie، كندا و l'Inde، c'est sûrement انهم راه صافي concluaو داك les contrats، بقاو juste في les phases finales، d'accord؟ ما يمكنش هما يقولوا لنا des nouveaux marchés ولا ما كانوش في des phases très avancées، ما كانوش قربوا انه داك les contrats صافي signéوهم ويساليو. كاين ال fintech، l'augmentation ديالها بزاف، Cash Plus، c'est le modèle ديالها c'est SaaS، le modèle ديالها c'est fintech et se présente comme une fintech، d'accord؟ اللي غيخرجوا لنا des use cases ولا des solutions جداد بسببهم، d'accord؟ C'est du moyen terme. هنا غادي ندوزو les faiblesses. Donc au niveau ديال les faiblesses، كنشوفوا انه عندهم واحد la rentabilité اللي en baisse. راه دزنا من ديال ال marge ديال l'EBITDA من 20.7 حتى 17.3، ولكن il est explicable. كيفاش؟ علاش قلت لكم في الاول ديال la première vidéo، قلت لكم داك la rentabilité راه il est explicable. علاش؟ لانهم c'est une transition، راه الموديل ديال الشركه كامل تبدل، d'accord؟ Tu imagines شركه اللي كت investit 13% ديال ال chiffre d'affaires ديالها و c'est multinationale، c'est normal، d'accord؟ واحد l'endettement qui est accru، d'accord؟ 56%، 56 مره، d'accord؟ Mais هادشي كيرجع، راه شفناها في le CPC، كيرجع toujours l'acquisition ديال CR2. شرحناها ملي قلنا انه l'activité ديالها au niveau répartition géographique، فين مفرقه في العالم، عندها 41% ال chiffre d'affaires ديال l'Afrique، عندها un risque de concentration. Même تا un investisseur ما كتحطش فلوس كاملين في une action وحده، d'accord؟ Soit كتحطها في un OPCVM اللي فيهم بزاف ديال les actions، ولا action obligation، ولا monétaire obligataire، d'accord؟ ولا الا كنتي كتحطهم كاملين، راه ديما عندك داك le risque، داك l'action الا chuté راه مشى لكلشي، d'accord؟ ديما خاصك دير داك le point de compensation، لانه تقدر مثلا راه une action تخلص لك على كلشي، على les pertes ديال les actions كاملين. يعني اكسيون ربحتي فيها مزيان، درتي فيها 100% ولا 120%، des actions اخرين درتي فيهم moins 8%، moins 6%، et cetera. ديك الساعه ما تسوقش انت داك les autres actions. هنا عندك une action اللي performات في كلشي، d'accord؟ ال payout طالع بزاف، d'accord؟ 68 ديال ال résultat، d'accord؟ وهذا الشيء كنظن غنقدو نشوفوه في l'impact ديالو في 2025، انه واش l'investissement في 2025 شحال كان، d'accord؟ اللي كي limiter لنا l'investissement ديال الشركه. ندوزو les risques. Donc le risque انه les projets SaaS ما يت matérialisaوش، ما يخرجوش الحقيقه. يعني انه pour le moment عندنا client واحد qui signé، زعما contrat signé وحده، فهمتي؟ ولا كاين tier 1، يعني شي client واعر اللي هو اللي قالوا لنا. L'intégration ديال les sociétés، كنعرفوا انه ملي شي شركه كتشري une autre société ولا كدير une intégration مع fusion acquisition، كيكونوا مشاكل، d'accord؟ كيكون مشاكل في staff، مشاكل في ال board ديال ال décisionnel، مشاكل en termes de stratégie، en termes d'exécution. ما كيكونش كلشي مفاهم على حاجه وحده، و parfois هادي ça كت créer لنا واحد المشكل ديال انه les ressources ديالنا كيوليو كيضيعوا بزاف. كيخصك ت éduquer مثلا nouveau personnel على les outils ديالك الا كنتي غتخلي juste les outils ديالك، changement ديال ال branding، بزاف ديال الحوايج. راه كتشوف مثلا juste سهم، دابا نعطيكم une estimation اللي شفتها في واحد l'article، كيقول لك واحد le montant qui est énorme juste على au niveau marketing، au niveau brand اللي بدلو، باش تبدل les agences bancaires كاملين، le nom ديالهم، البيبان، داك الملصقات اللي كاينين، داك les feuilles اللي كيعطوهم لك في الوراق ديال les contrats. Tu imagines pas le chiffre، الفلوس اللي تخسرات في داكشي، c'est énorme، d'accord؟ Du coup خاص يكون un plan d'intégration qui est structuré مقاد. Concurrence accrue، ما كاينش élevée. علاش؟ لانه l'impact ديالها مش élevé، لانه عندها une solution que les analystes estiment انها vraiment les concurrents بعاد عليها بزاف باش يوصلوا ليها، mais une probabilité qui reste élevée، d'accord؟ Du coup, une diversification des technologies, ça reste une solution qui est plus ou moins appréciée. Le ralentissement économique, c'est fort probable, on sait jamais. كاينين des bulles partout. La bulle ديال l'IA كيقول لك l'IA ça va exploser, etc. C'est une probabilité. وهادشي l'impact مثلا l'activité ديال testing انها هبطات عندهم 2.3. هاد le domaine عامر ب les cyberattaques، يعني يقدروا يهاكيوهم، يديو لهم les données, la technologie، بزاف ديال الحوايج. Mais عندهم des certifications plus ou moins PCI DSS, ISO, etc. Je sais pas vraiment dans les détails هادشي, mais apparemment ce sont de grandes certifications اللي اصلا pour être زعما coté مثلا intégré في d'autres pays كيخصهم يكونوا عندك، فهمتي؟ C'est une obligation pour eux. Taux de change، فهمتي؟ شركة كتخدم في العالم، du coup عندها devises. ملي كتخدم في ال devises، طلع الدولار، هبط الدولار، طلع الاورو، هبط الاورو، غاتولي impacté شويه، d'accord؟ Donc هنايا غادي ندوزو au niveau انت investisseur. هنايا راه قربنا نساليو، d'accord؟ ما بقاش لينا بزاف، بقاو لنا quelques slides، d'accord؟ باش ندوزو une conclusion. هنايا بحال l'hypothèse اللي عاطينا هما، d'accord؟ وتا l'hypothèse اللي عاطينا هما بانت لي زعما c'est logique، لانه هما قالوا لنا غنبداو ندخلوا فلوس من 2027. Du coup حتى حنايا خاصنا نمشيو معاهم في داك logique ديال 2027، d'accord؟ Du coup هما قال لك في ال chiffre d'affaires ها l'évolution ديالو 1.2، 1.6، 1.8، 2.1، d'accord، million. Croissance راه c'est juste ماشي 46، d'accord؟ راه c'est juste virgule. ديك 26 اللي كاينه في 2025 خاصنا نتشيكيوها، d'accord؟ باش نشوفوا واش vraiment كيوفي بالوعود ديالهم، il applique le business plan اللي قالوا لنا، d'accord؟ 16%، 14%، c'est normal. La croissance غادي تبقى غادا كتهبط. علاش؟ لانه الشركه ما يمكنش la croissance ديما ديالها تبقى طالعه، d'accord؟ يعني الشركات عندهم واحد le cycle بحال les pays، كتوصل لواحد le cycle كيتسمى le cycle de maturité. كتوصل الشركه واحد الوقيته صافي elle doit كتولي mature، صافي ما يمكنش تزيد في شي بلاصه واحده اخرى. Les institutions financières غيحبسوا. تقدر تخرج تكنولوجي من هنا لهنا، ولكن elle prend des années انها باش تخرج مثلا شي تكنولوجي جديده. Du coup le chiffre d'affaires ديالو ديك الساعه ولا la croissance ديالو en général غادي تبقى stable. Le chiffre d'affaires peut augmenter en termes de frais, en termes d'inflation، بزاف ديال الحوايج، d'accord؟ Mais la croissance ما غاديش تبقى بداك من 26 et cetera مثلا بحال هاد les chiffres، d'accord؟ Par contre مثلا l'EBITDA خاصها تطلع. علاش؟ لانه انت كتطلع في croissance maturité et tu vois des éléments au niveau de compte analytique، كتشوف des éléments اللي تقدر تحيدهم، c'est pas nécessaire, d'accord؟ كتخسر فيهم فلوس هكاك، ils sont pas rentables, d'accord؟ L'EBITDA par contre doit augmenter لانه tu es mature، فهمتي؟ كتزيد des frais، بزاف ديال الحوايج. المهم هادو ce sont كيما قلت لكم، راه كاتب لكم تحت واحد disclaimer, d'accord؟ Ce sont des projections ديال guidance management، ديال guidance management، هما اللي عاطيهم ليا، d'accord؟ Donc هنايا هاد les projections, ils ne sont pas vraiment garantis, d'accord؟ هادشي il se repose. علاش قلت لكم انكم خاصكم تفهموا حتى l'activité et cetera؟ لانه انت en tant qu'investisseur غادي تعرف OK هادشي يقدر يتحقق الى تانتيغرات ال société الجديده مزيان، d'accord؟ داك CR2، الى داك les projets ديال ال SaaS خدموا مزيان، ديبلويو مزيان، وإلا بقى l'environnement économique ديال الدول و les pays اللي هي فيها présente وفيها اللي كتخدم مع les institutions financières ديالها بقاو مزيانين، ديك الساعه نقدو نقولوا انه قدو وصلوا لهاد les chiffres. À part ça, rien n'est garanti, d'accord؟ Donc هادشي اللي غنفهمو من هاد le slide، من هاد les hypothèses اللي عطيناهم. Donc هنايا غندوزو نكومباريو HPS les concurrents ديال internationaux. هاد le slide ما غاديش نديطايي فيه مزيان لانه c'est juste باش نوريكم انه كيدار le benchmark, d'accord؟ ديال la société خاصك تكومباريها مع les concurrents ديالها. مثلا كون كنا مثلا كان اناليزيو les banques, donc كومباريو مثلا في la bourse ديال كازابلانكا كاينين تقريبا كاع les banques، donc كومباريو CFG مع الشعبي مع ال CIH مع BMCE. بخير، فهمتي؟ ونخرجوا des chiffres exacts et nets، فهمتي؟ بالضبط. وهاد le travail je l'ai déjà fait، فهمتي؟ en mode réel، d'accord؟ Donc هنا HPS عندنا واحد le PER ديال 57، EV sur EBITDA عندنا 21، croissance 6,4، d'accord؟ Mais 26 زعما il est attendu ان في 25، فهمتي؟ راه كاين داك ال E هي expected، d'accord؟ Donc EV شنو كتعني؟ كتعني enterprise value، فهمتي؟ la valeur ديال l'entreprise على l'EBITDA اللي، فهمتي؟ واحد ال ratio اللي كنكومباريو به la valeur ديال ال société، ديال الشركة كامله، d'accord؟ ولكن هذه راه il compris la dette، لان الشركة كندخلوا معاها la dette، d'accord؟ مع l'EBITDA ديالها. كل ما هو طلع كل ما الشركة غالية بزاف، d'accord؟ ملي كنشوفوا داك Payment Technology عندها ال PER 40، croissance 35، donc رخص و dynamique كثر. كنشوفوا داك Fiserv عندها ال PER 25، ال croissance 7%، moins cher، ولكن la croissance ديالها ثقيله، d'accord؟ داك ايضا عندها le PER 45%، 45 ماشي في 100، هاد في 100 كتبقى تلاصقه، croissance ديال 20%، d'accord؟ ايضا 20 ولا 28%، d'accord؟ Croissance 20%، désolé، تخلطوا لي مع ال enterprise value مع sur l'EBITDA. وهنايا كتعطينا، فهمتي، comparable ولا c'est dynamique plus ou moins، d'accord؟ Donc HPS كتبان لينا valorisée بزاف، c'est très cher، غاليه، ولكن الا ديليفرات داك 26% اللي قالت لينا، d'accord، ديال ال croissance في 2025 واللي غادي نشوفوها، ça peut être justifié، نقدو نتقبلوها، d'accord؟ لانه ال marché كي بحال كيقمر على la croissance ديالو، d'accord؟ Donc هادشي اللي نقدو نفهمو من la valorisation من les comparables ديالو، c'est le benchmarking، d'accord؟ وحتى هو خذوه à titre indicatif، d'accord؟ Donc هنا غادي نشوفو les scénarios اللي درت à la base ديك les 3 ans اللي داروا لنا هما، d'accord؟ خديت 3 scénarios: un scénario qui est conservateur, central ou optimiste. Central, c'est le moyen, d'accord؟ غادي نشوفوا هنا le prix cible اللي تقدر توصل ليه l'action، d'accord؟ الا كانت une hypothèse ديال 10% par an و la marge ديال 19%، نقدروا نوصلوا واحد le prix cible ديال 650 ولا le PER ديال 30، d'accord؟ ولكن الا كنا vraiment optimistes نوصلوا 1180. ولكن هادي c'est une méthode اللي كنبروجيتاو ال bénéfice ديال 2027 وكنابليكيو le PER cible اللي هو 30، 35، 40، d'accord؟ لانه قل من 57، وكنقولوا انه ديك الساعة في 2027 entreprise غادي تكون plus mature، يعني وصلت لذاك la stabilité ديالها، d'accord؟ وكنردو les calculs ديالنا aujourd'hui، كنبروجيتيوهم، كنعاودوا بحال نردوهم le calcul aujourd'hui. Les personnes financières غادي يفهموني. نقدو من بعد نديرو des sessions اللي نشرح لكم en termes de calcul، لانه c'est plus de formules que du زعما que du blabla qui peut être expliqué، لانه c'est vraiment des formules اللي داروا بهم هاد les projections، d'accord؟ Donc désolé، donc ال potentiel يقدر يوصل من 10 حتى ل 100 على حسب les scénarios ديالنا، لانها c'est une action de croissance، ولكن عندها واحد le risque vraiment significatif، d'accord؟ C'est pas une action défensive، غير باش تعرفوها. وهنايا درت لكم واحد notation qui est plus ou moins synthétique، d'accord؟ Une synthèse ديال l'analyse من على 10، d'accord؟ ان ال croissance عطاتها 8، لانه قالوا لنا انه كاينين des contrats جايين، backlog عامر، ولكن 2024 تامباكتا بداك l'acquisition اللي داروا وداك سميتو وداك la transition vers SaaS. Rentabilité 6، لانه عندنا ديك la baisse، ما يمكنناش، c'est rentabilité باينه، فهمتي؟ كاتبينها لنا باينه rentabilité، résultat net كيبان لنا ماشي تال، ولكن كيقول لك واحد ال rebond اللي غادي يكون في 2025 وغادي نشوفوه. Solidité financière، bilan ديال la société مزيان maîtrisé، فهمتي؟ مورا l'acquisition ديال CR2، d'accord؟ تسعود les revenus ديالها 74% récurrents، d'accord؟ Au même temps ال base ديال ال SaaS اللي غادا وكتطلع ب 17%. Positionnement ديالها من les leaders du marché international، technologie معروفة ديالهم، et cetera، d'accord؟ Gouvernance stable، هذه ما وريتوش لكم، ولكن je peux vous assurer انه c'est une gouvernance stable، وتقدروا تكونسلتيو ال SAS ال RFA، d'accord؟ Par contre ال valorisation ديالها elle reste élevée، فهمتي؟ Malgré tout هادشي اللي قلنا، c'est une valorisation élevée اللي كتقول انه عندها un potentiel، داكشي علاش ال valorisation طالعه، d'accord؟ Mais ça reste risqué، d'accord؟ Du coup عطيتها moyenne ديال 7.6. اللي جمعنا هادشي كامل، c'est un profil de croissance، ولكن en même temps عنده ال risque، d'accord؟ يعني c'est pas une valeur défensive، d'accord؟ ولكن واحد l'action اللي عندها واحد ال potentiel عالي بزاف الا داكشي اللي قالو تيكزيكوتا بالضبط، d'accord؟ و l'environnement مشى معاهم. Donc هنا واحد les points clés انت ك investisseur خاصك تخرج بهم، انه عندهم مزيان pipeline عامر، عندهم des revenus récurrents كيتعاودوا، tendance structurelle مزيان، اكيزاو CF2، position انهم leader reconnu، perspectives و les hypothèses اللي عطينا pour 2027 مزيانين، positives، management engagé. راه زادوا لنا في les dividendes باش يقولوا لنا حنا كنتيقوا في ال management ديالنا، et cetera، d'accord؟ Par contre عندنا واحد la rentabilité ناقصه، d'accord؟ عندنا واحد la valorisation اللي طالعه، d'accord؟ واحد l'endettement اللي طالع même si l'acquisition، d'accord؟ l'Afrique بوحدهم هما ال source revenu principal ديالهم. هنا في l'Afrique كاين بزاف ديال les pays، d'accord؟ L'intégration des CF2، on sait pas واش l'intégrer مزيان ولا لا، d'accord؟ واحد la dilution court terme ديال la marge. Donc هادي زعما واحد l'action اللي كينقاسموا عليها les analystes، فهمتي؟ كاين اللي كيقول لك واحد l'opportunité exceptionnelle لانها la société va cartonner في le futur، وانا من داك الناس، d'accord؟ وكاين اللي كيقول لك c'est vraiment pari risqué، يعني une action اللي risquée بزاف، d'accord؟ وهنا خليت لكم واحد des recommandations d'investissement. Donc c'est une action زعما growth stock، d'accord؟ الا كنتي غتمشي moyen long terme مزيان عليك، risque راه شوية و risque طالع، d'accord؟ الا كنتي conservateur تسنى، فهمتي؟ تسنى هاد la volatilité اللي غادا court terme، شوفها كي غادا، فهمتي؟ لانه ال PER طالع. الا كنتي une personne qui un profil équilibré، نقدو من بعد نشوفو l'explication ديال هاد ال profil équilibré، غا بدات acheter في les faiblesses، فيما تشوتا هي بدات تشري، d'accord؟ Croissance شري، تبان لك la société بدات تطلع، يعني داك l'exécution ديال ال SaaS غادي مزيان، شري. الا كنتي spéculatif، d'accord؟ Potentiel، فهمتي؟ انك غات surpondérer على 2 ولا 3 ans، d'accord؟ Donc هذا c'est une action، فهمتي؟ Horizon 3 5 ans. وانا personnellement je vais la voir، d'accord؟ Donc هنايا الا كانت قل من 550، la stratégie de prix، d'accord؟ C'est des recommandations les investisseurs. الا كانت قل من 550 شريها، شريها مزيان بزاف، يعني واحد ال ratio risque récompense مزيان، d'accord؟ اللي 1 على 4، d'accord؟ الا كانت ما بين 550 و 600 حتى هي تشريها، d'accord؟ مزيانه. 600، 650، ça dépend، فهمتي؟ Le niveau de risque ديالك. Une fois تبدا تفوت 700 راه خاصك تبدا تاخد les profits ديالك de façon partielle، d'accord؟ Donc هنايا شنو غادي نتسناو؟ نتسناو هادشي دابا حنايا، لانه انا j'ai pas vu le résultat ديالها ديال 2025، ما شفتش la bourse ديالها في 2025. Juste pour vous dire، انا راه بحال je me base que انني ما شايفهاش شنو دايرة في 2025. خصني نشوف résultat ديال T1 2025، S1 2025، les clients اللي واش علنات على des nouveaux clients ديال ال SaaS ديال 2025، d'accord، les annonces commerciales اللي كتحط، باش نشوف داكشي اللي قالت لينا واش كتطبقو au fur et à mesure، لانه الا ما كانتش طبقاتو مثلا في S1 2025، c'est vraiment difficile انه de l'appliquer في S2 2025، d'accord. Donc هاد les événements هما اللي غادي يخليو انه l'action غادي تبوجي، غتحرك، d'accord. Donc la vidéo ديالنا غادي تكون سالات، l'analyse ديالنا غادي تكون سالات، ياك؟ هادو كما قلت لكم كاع les chiffres خديتهم من RFA 2024 qui est vraiment audité، d'accord. غادي تلقاو شكون audité ال cours de la bourse. كما قلت لكم، انا ما خديتش اللي كاين في la bourse، c'était calculé تاع capitalisation على nombre d'actions. هنا les hypothèses و les estimations كانت على guidance management، les pages 30، 35، 158. ال valorisation، les scénarios ديالنا، les méthodes ديال les multiples sectoriels، واحد ال croissance qui est anticipée اللي قالوها لنا نيت. ال benchmarking، درنا des comparables concurrents، d'accord، les données qui sont publiques de façon internationale، mais من الأحسن أنه يكونوا مثلا ملي تكون شي société marocaine في المغرب et cetera، نكومباريوها مع les concurrents ديالها في المغرب، d'accord. L'avis personnel ديالي هي واحد l'action اللي كنت الا وصلتي لهنا، vraiment thank you so much بعدا، و انسان اللي vraiment باغي يتعلم، d'accord. Une action اللي les investisseurs اللي عندهم الصبر واللي مقتنعين بهادشي اللي قلت ليه، هو مشى تا هو دار les analyses ديالو وكتبان ليه la transformation digitale ديال les paiements c'est le futur و que ال management يقدر يديرها، c'est une opportunité، d'accord. الا ما كنتيش، تسنى les preuves يبانوا لك les petites choses، d'accord. ما تنساوش انه l'investissement ديما عندك des risques، وهذه كنقولها لكم، ما تحطوش فلوسكم حتى تقولوا ان هاد الفلوس راه بحال ما محتاجهمش، d'accord. وديما خاصك diversifier le portefeuille، d'accord. Donc نتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم، هاد les trois vidéos اللي درت ديال les analyses. الا بغيتوني نكمل ولا ندير d'autres analyses ديال d'autres sociétés، كتبوهم لي في commentaire les sociétés اللي بغيتيني ندير لهم les analyses، d'accord. ولا société اللي جابت ولا l'entreprise اللي جابت plus de j'aime هي اللي نديرو لها l'analyse ان شاء الله. Et on se voit في une autre vidéo، شي analyse ديال شي article، des conseils، شي sujet social، لأنه je parle pas juste de la finance، de la bourse، etc. D'accord؟ C'est des sujets qui m'intéressent vraiment. داكشي علاش نتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديدة avec un concept de vidéo جديد. نتمنى الحلقة vraiment ولا 3 épisodes vraiment يكونوا عجبوكم، et à bientôt.